بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Вай дара Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сират юьйцуш. Фикъху сират чохь «من وصول المدينة إلى نهاية القريظة» аьллачу дакъана тӀехь дара вай. Тема яра-кх вай иза. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат деш Медине кхаьччул тӀаьхьа, тӀаккха Мединатера Къурайза гӀазот тӀекхаччалца дуьйцучу дакъана чохь ду-кх вай хӀинца. Кхаьчна ду вай темангахьа, пайда оьцуш цигара, تشريع الجهاد, джихӀад бохуш долу и хӀума, джихӀад бохуш болу болх, и Ӏамал а дуй хьуна, Ӏибадатах цхьа Ӏибадат ду иза. ТӀаккха Китабул Ӏибадат ахь хьадилличахьа, фикъхах кхеташ волу сага и кхета везаш ву, Китабул Ӏибадат бохуш китаб ю оцу фикъхан чохь. Китабул МуӀамалат ю, тӀаккха кхидолу кутубаш ду. Китаб бохург ду, тептар ду-кх иза дуй хьуна. Оцу фикъхан чохь Китабул Ӏибадат вай аьлчахьа, цу чу догӀуш тӀахӀарат ду, ламаз эцар ду. Китабул Ӏибадат аьлча, ламаз дар цу чу догӀуш ду хьуна. ТӀаккха Китабул Ӏибадат аьлчахьа, цу чу догӀуш закат а ду хьуна, цу чу догӀуш марха а ду хьуна, цу чу догӀуш марха а ду, иштта цу чу догӀуш хьаьж а ду, иштта цу чу догӀуш, тӀаккха марха ма-аллара, иӀтикаф ду шуна, закатул-фитр а ду шуна, цу чу догӀуш Китабул Ӏибадат аьлча, Китабул Джихад а ду. Ай, Делан новкъахь къахьегар. АллахӀ дуьхьа Делан новкъахь къахьегар, АллахӀа пайхамар ма-баххара, тӀаккха асхьабаш ма-хьегара, церан новкъа тӀехь къахьегар ду иза, цига лууш дерг Китабул Джихад аьлча. Вай фикъ ду вай дуьйцуш хӀинца, сират чуьра фикъ ду вай дуьйцуш. Оцу сират чохь Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахаран чохь вайна дӀадоьллуш хӀун ду аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ташриӀ ю. ТашриӀ бохург хӀун ду? Законодательство бохург ду иза. Юкъа муха даьлла ду иза? Иза джихӀад бохуш дерг, айя, АллахӀан новкъа тӀехь къахьегар. Къахьегар аьлча, жухӀд бохучух хьаэцна ду иза, къахьегар. ТӀаккха къахьегар юкъа муха даьлла ду аьлчахьа, жим-жим долаш юкъа даьлла ду иза. Хьалха Маккахь уьш болчу хенахьа, мархьала олу цунах, уьш Маккахь болчу хенахь, цу хенахьа, тӀаккха мегаш ца хилла бусалба нахана, уьш гӀийла болчу хенахь, уьш гӀийла миска болчу хенахь, дуьхьало ян мегаш ца хилла царна Меккахь болуш болчу нахана. ХӀунда аьлча гӀийла а болуш цара дуьхьало ян уьш буьйлалахьа, гӀийла болу нах дон кхин а алсам хӀаллакбийр бу, тӀаккха мелла ницкъ болу нах цара Ӏад буьтуш хилла, шайн тайпа а, тукхам а долуш, тӀегӀотта нах болуш болу, ду-кх вай. Амма гӀийла берш, царна уьш хӀаллакбан кхин а атта хир дара, цундела АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, провокаци ца еш, Ӏад Ӏе аьлла хилла-кх, дуьхьало а ца еш. Иштта Делан Элчано ша хӀижрат дечу хенахь, шен меттиг дуьйхьна Ӏелига виса аьллачу хенахь, вай хьалха ма дийцара шуьга, шен меттехь виса аьллачу хенахь, дуьхьало ма е аьлла Ӏелига, радияллаху Ӏанху. ХӀунда аьлча цунах провокаци ца хилийта. مر تشريع الجهاد في سبيل الله بعدة مراحل نوجزها على النحو التالي. Иза масийтта мархьала, масийтта стадихула чекхдаьлла ду хьуна АллахӀан новкъахь къахьегар. بعدة مراحل, масийтта дуьйхьу мархьала. Одна стадия, вторая, третья, иштта стадишка чекхдаьлла. نحو التالي, хӀинца тӀедогӀуш ма-хиллара вай ма-хьахдара, المرحلة الأولى, хьалхарниг, الأولى, كان المؤمنون في ابتداء الإسلام وهم بمكة, муъмин нах Меккахь болчу хенахь, مأمورين بالصلاة والزكاة. Муъмин нахе АллахӀа Маккахь хӀун аьлла хилла, Дела цхьаъ винчул тӀаьхьа, тавхьид тӀехь уьш хиллачул тӀаьхьа, ийман царна диллинчул тӀаьхьа, ламази закат ларде аьлла хилла. Закат дӀалуш ма ца хилла цара хӀинца, закат ло аьлла хилла АллахӀа, делахь а хьанна тӀера дала деза ца хаьа царна, хьанна дала деза хууш хьал дац церан хӀинца. وبالصفح والعفو عن المشركين والصبر على حين، إلى حين. Кхин хӀун аьлла хилла? Сафхь, бита уьш бохуш хилла и мушрик нах. Бита уьш, маьрша бита и мушрик нах. Собаре хила цара деш долу зен-зулам аьлла, إلى حين, на определённое время бохург ду-кх иза. Цхьа хан яллалц тхуна собар де, сиха ма ло, Ӏад бита уьш бохуша. وكانوا يتحرقون شوقا إلى قتال أعدائهم. Бусалба наха и гулдеш, и ду-кх вай, и оьгӀазло шайн, и шайн мостагӀалла бусалба нахана чохь дӀагуллуш хилла, шайна деш долу зенаш хилар бахьана долуша шерашкахь. ТӀаккха 10 шо сов дуй хьуна 13 шарна баьлла уьш. Маккахьа оцу 13 шарна баьлла уьш, Церан деш долу зенашца, церан деш долу зуламашца. Цигахьа куфр, тӀагӀута а, куфра а дуй хьуна, иза хьалделла хила совнаха, нахана тӀекхийча, нахана тӀехь зуламаш деш хила церан. Оцу керста наха, оцу мушрик наха, тӀаккха шайн керстанал лелийна ца Ӏаш, шайн керстанал даржийна ца Ӏаш, бусалба нахана лулахь, кулахь, чохь дуй хьуна, бусалба нах Дела цхьаъ ве бохуш хила, цара хӀун деш хила, и бусалба нах хьа а луьйчуш хьийзабеш хила церан. ТӀаккха иза АллахӀан хьикмат ду иза, 13 шарна уьш собаре а болуш хиларна, и гул ца дичахь иза, оьгӀазло, мостагӀалла и гул ца дичахь, шайна лелош долу мостагӀаллина дуьхьала, тӀаккха цаьрга дуьхьало ялур яцара иштта. Делахь а дуй, АллахӀа кечбеш хилла уьш. Ийман чӀагӀделла церан, именно оцу Маккахь ду, къаьсттина. Церан шовкъ хилла кхунна царна бекхам бан шайн мостагӀашна. МостагӀий шин кепара бекъалуш бу шуна, мостагӀий аьлча. Шин кепара цхьа мостагӀа Ӏакъидат агӀор, динан агӀор мостагӀа ву, вуьшта мостагӀа ву хьуна, хьуна еш йолу дуьхьало бахьана долуш йолуш йолу мостагӀалла ю. Шин кепара ду. Ӏакъидат агӀор, идеологический агӀор мостагӀа ву, вуьшта дуй хьуна, хьуна дуьхьало еш хилар бахьана долуш мостагӀа ву. Шин кепара мостагӀа ву. АллахӀа пурба делла ца хилла-кх, и идеологический мостагӀа волушехь, уьш дуьхьало еш царна мостагӀий болушехь уьш, АллахӀа пурба делла ца хилла-кх царна хӀинца. ХӀунда уьш кӀезиг а бу, гӀийла а бу? Цу хенахь кӀезиг ма хилла уьш, 150 валахь ма ца хилла уьш дац. А уьш мушрик нах ма бу, дуьне ма-дду дуй хьуна. Цу Маккахь дуьне ма-дду. ليتشوفوا منهم, хьожур болуш царах, ولكن كانوا قليلي العدد والعدة وهم في البلد الحرام, уьш кӀезиг хилла-кх вай ма-аллара, хьарам Маккахь Ӏаш ма хилла уьш, ولذا لم يشرع الجهاد ذلك الوقت. Цундела АллахӀа юкъадаьккхина ца хилла кхунна царна пурба делла, царна дуьхьало яр, къахьегар, джихӀад дар. ТӀаккха Мухтасар тафсир Ибн Касира РифаӀи чу далийна ду иза. يقول تعالى, АллахӀа Къуръан чохь аьлла: ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Хьуна ца го тӀаккха, хьуна ца хаьа тӀаккха бохург ду кхузахь. Цаьрга аьллачу хенахь, юхакхета, ай, совцаде шайн куьйгаш. Совцаде, дуьхьало ма е дуй хьуна аьлла хилла АллахӀа Сурату Ниса чохь, 78-гӀа аятехь. Дуьхьало ца еш Ӏад Ӏе аьлла хилла гӀийла болу дера. ТӀаккха كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة, ламаз ларде шен хьакъашца, закат а дӀало аьлла хилла АллахӀа. Вай хьалха дийцира шуьга закатах лаьцна, хьалха дӀадахана долу дарсиг ладогӀар ду аша. Ибн Ӏаббаса далийна ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ӏабдуррахьман бин Ӏавфа وأصحابا له, цуьнан болуш болу асхьабаш а хилла-кх, أتوا النبي صلى الله عليه وسلم بمكة, Делан элча волчуьнга тӀебаьхкина хилла-кх уьш Макке. فقالوا يا نبي الله, аьлла хилла-кх цара, كنا في عزة ونحن مشركون. Шаьш мушрик болчу заман чохь, аьлла Ӏабдуррахьмана, цуьнан болуш болу накъосташа, шаьш мушрикаш болчу хенахь, шаьш лекхара бара боху Ӏиззатин. ТӀаккха бӀоб йолуш, нахана бӀоб йолуш, ницкъ болуш нах хилла шаьш боху. Цхьана хенахь дуьйхьа мушрик долчу хенахь шаьш. فلما آمنا صرنا أذلة. Иман диллинчул тӀаьхьа, хьовсийша, асхьабаш боху. Иман диллинчул тӀаьхьа сийсаз хилла-кх тхо хӀинца боху. Иман диллинчул тӀаьхьа наха сийсаз деш ду тхо, хьалха сий долуш хилла тхо, дуьхьало еш, бӀоб йолуш хилла тхо. ХӀинца дуй хьуна гӀийла ду тхо, охьатаьӀина ду тхо. قال, аьлла-кх тӀаккха цунна дуьхьал: إني أمرت بالعفو. Делан элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, шегара шена ца гӀо лелош ца хилла цо. АллахӀа омра дина ду-кх шега боху цо: أمرت بالعفو. Уьш бита аьлла, маьрша бита уьш аьлла. فلا تقاتل القوم. Царна дуьхьало ма е аьлла хилла-кх Делан элчанга АллахӀа سبحانه وتعالى. ТӀаккха хӀинца пурба делла ца хилла, АллахӀан дика ма хаьа, толам маца бохуш бу, бусалба нах кийча маца бу. Насаичо, Байхьакъичо, Хьакимса Мустадрак чохь далийна ду иза, Хьакимса على شرط البخاري далийна ду, ولم يخرجا, ша волччуьнга сборник чохь далийна дац цо иза, делахь а дуй хьуна, цу шартӀица догӀуш ду. Имам Захабичо иштта дуй хьуна, реза хилла оцу къамелана, وصححه РифаӀичо Мухтасар Ибн Касир чохь далийна ду иза. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه يعفون عن المشركين وأهل الكتاب. ТӀаккха Делан элчано буьтуш хилла-кх хьуна, цуьнан асхьабаша буьтуш хилла-кх мушрик нах а, иштта ахьлу китаб, тептар доьссина болу нах а, христианаш, иудейш бохург ду иза. كما أمرهم الله عز وجل, АллахӀа омра ма-дарра, ويصبرون على الأذى, шайна деш долчу зенна собаре хилла уьш. ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. ТӀаккха: «وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور», аьлла АллахӀа Къуръан чохь вайга. Сура Али Ӏимран ду иза, 196-гӀа аят. Кхузахь боху АллахӀа: шуна хазаний хеза ду-кх, хезар ду боху, АллахӀ тептар доссийна болчу нах буй шул хьалха хилла болу. Ширк деш болу нахегара а хезар ду шуна зенаш, шуна деш долу зенаш, Ӏиттарш, кхоссарш. وإن تصبروا, тӀаккха дуьйна шу нагахь санна собаре а хилахь, АллахӀах шу кхоьруш а хилахь, فإن ذلك من عزم الأمور, иза ду-кх хьуна боху хадош долуш долу белханашах АллахӀе ладогӀар. ولذلك نجد اتفاق العلماء, цундела вайна Ӏеламнехан барт хилла го боху жайнехь фикъхӀу сират чохь, أن الجهاد لم يشرع إلا في مرحلة المدنية. Цундела и бусалба нах оцу Маккахь дуьйна разрозненный хилар бахьана долуш, церан барт цхьаъ ца хилар бахьана долуш, церан дуьйна хьуна бусалба нехан барт цхьаъ ца хилар бахьана долуш, уьш разрозненный хилар бахьана долуш, уьш гӀийла хилар бахьана долуш уггаре хьалха Дала АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, юкъадаьккхина ца хилла царна хӀинца, узаконить дина ца хилла хӀинца, дуьхьало яр, джихӀад дар. Мединатехь бен юкъадаьккхина дац иза. يقول القرطبي, цо боху тафсирангахь шен: ولم يؤذن للنبي صلى الله عليه وسلم في القتال مدة إقامته بمكة. И Меккахь мел ву, уьш дехьа бовлалц дуьйна, вовшах а кхетта, уьш дӀачӀагӀбаллалц Мединатехь болчаьрца а, Маккахь берш царна тӀе а бахана, уьш дӀачӀагӀбаллалц АллахӀа пурба делла ца хилла. فلما هاجر أذن له في قتال من يقاتل من المشركين. ХӀижрат дан уьш кийча буй ма хиънехь, АллахӀна иштта хууш ду, озаллехь дуьйна дӀа, уьш хӀижрат дан а кийча буй хиъчахь, уьш АллахӀ дуьхьа шайн ахча а, бахам а, шайн латта а, шайн гергара нах а дӀатаса кийча буй хиъчахь бен ма, тӀаккха бен ма АллахӀа и санна болчу нахана юкъадаьккхина дац. Оцу Делан новкъахь къахьегарна кечамаш бу бан безаш. Шен ахча дуьтур долуш стаг вуй иза, шен хӀусам юьтур йолуш вуй иза, шен мохк буьтур волуш вуй иза, гергара нах буьтур волуш вуй иза. ТӀаккха АллахӀ кечбеш хилла и нах, хӀокху динан толам баккха. ТӀаккха: فلما هاجروا أذن له في قتال. ТӀаккха хӀижрат динчул тӀаьхьа, хӀижрат бохуш дерг атта хӀума дац иза. من يقاتل من المشركين. Мушрик нахана дуьхьал тӀом бийр болуш болу нах. يقول ابن حجر, боху: فأول ما شرع الجهاد بعد الهجرة النبوية إلى المدينة اتفاقا. Уггаре хьалха дуьйна АллахӀа узаконить дина кхунна боху, цара хӀижрат динчул тӀаьхьа пайхамар асхьабаша Маккара Мадинате. ХӀижрат динчул тӀаьхьа пайхамаре хӀижрат ду и, пайхамаре Мадинате ю и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏеламнехан барт хилла хьуна цу тӀехь. ШолгӀа стади хӀинца. وهي مرحلة الإذن بالقتال. АллахӀа хӀинца пурба делла. Цкъа хьалха определиться де олу-кх, определиться де, муьлха позицехь ву хьо олий. Хьо Меккахь вуьйш ву, хьо Меккахь вуьйш хилчахьа, эцу мекканаш тӀаккха нуьцкъала арабохуш ма хуьлу, пайхамаре гергара нах ма бехха цара ара. Эцу мекканчаша уьш нуьцкъала арабехна бусалба нахана дуьхьал Мединатехьа гӀазот долчу хенахь. Царна дуьхьал бехна цара уьш. Цундела хӀижрат де бохург и хилла кхуза, кечам бе. ТӀаккха: وهي مرحلة الإذن بالقتال بعد الهجرة دون أن يفرض عليهم. АллахӀа фарз дина тӀедиллина ца хилла царна хӀинца второй мархьалатехь, второй стадехь фарз дина тӀедиллина ца хилла. ТӀаккха второй стади ю хӀара хӀинца. Мархьала изн, пурба далар АллахӀа тӀом бар дуьхьала хӀижрат динчул тӀаьхьа. Бехкам хӀун бу кхуза? ХӀижрат динчул тӀаьхьа. دون أن يفرض, фарз дина тӀедиллина ца хилла царна. АллахӀа Къуръан чохь аьлла, цундела Суратул Хьадж чохьа 39-й аят ду хӀара. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا, боху. وإن الله على نصرهم لقدير. АллахӀа пурба делла, хӀара пурба далар ду, фарз дар дац хӀара хӀинца. Фарз ца хилла шуна. АллахӀа пурба делла, للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Царна дуьхьал тӀом беш хилар бахьана долуш, царна зе деш хилар бахьана долуш, царна а дуй хьуна АллахӀа пурба делла кхинца тӀом бан. Шайна дуьхьало ечарна дуьхьало ян. Шайна дуьхьало ечарна дуьхьало ян. Сов ца буьйлуш. وإن الله على نصرهم لقدير, баккъалла АллахӀ ву кхунна царна толам баккха ницкъ кхочу массо а хӀуманна. Иштта Байхьакъичо далийна ду шен суннат жайни чохь, Хьакимса Мустадрак чохь, Ибн Ӏаббасигара, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, لما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من مكة, Маккера араваьллачу хенахь, قال, Абу Бакрас элира-кх. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, قال أبو بكر: أخرجوا نبيهم. أخرجوا, то есть نبيهم. Араваьккхина цара шаьш шайн пайхамар. إنا لله وإنا إليه راجعون. ليهلكن, аьлла цо. إنا لله, баккъал вай Аллахьан ду, Аллахьига доьрзур ду, аьлла цо. ТӀаккха хӀаллакьхинний, хӀаллакьхир болуш ма бу уьш аьлла. Айя, оцу Маккахь болуш болчеран мекарлонаш. فأنزل الله عز وجل, Аллахь тӀаккха Къуръан аят доссадо: أذن للذين يقاتلون, Аллахь пурба делла дуьхьал тӀом беш болчарна дуьхьало ян, بأنهم ظلموا, зулам деш долу дела царна. وإن الله على نصرهم لقدير. Баккъал Аллахь ма ву толам баккха царна массо а ницкъ кхочуш. وهي أول آية نزلت في القتال. Хьалхара аят ду хьуна тӀеман хьокъехь лаьцна доьссина. Второй стадия ю хӀара уже. المرحلة الثالثة, кхозлагӀа йолу стадия ю хӀара тӀеманна, джихадна. وهي مرحلة فرض القتال لمن يقاتلهم فقط. Шайна дуьхьало еш берш буй, царна дуьхьало буй ма елаш баха. Хьалха пурба делла, хӀинца шолгӀа дуй хьуна, шайна дуьхьал летчарна бен дуьхьал ма лата баха. ХӀинца вайна сират чохь ду вай, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба нах хоьттур ду, тӀаккха таханлерчу хьолехь муха кхета веза оцунах аьлла. Таханлерчу хьолехь муьлхачу мархьалатехь ду хьаьжжина ду, къам далахь, и пачхьалкх елахь. Къам далахь, и пачхьалкх елахь, муьлхачу мархьалатехь ву хьажа. Хьо Маккара хӀижрат дан дезаш мархьалатехь вуй те хьо? Масалан, Делан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат Аллахь ма де бохург Ӏаддетар ду-кх. المهاجر من ترك ما نهى الله عنه аьлла. МухӀажир мила ву? Аллахь ма де бохург Ӏаддитинарг, и мухӀажир ву-кх аьлла хьадис ду. Ткъа тахана хьарамлонаш чохь бу дукха нах. ТӀаккха дукха фарзаш кхочушдеш бац. ТӀаккха тӀаьххьара кхин йолу мархьалат тӀе ма кхаьчнехьа, кийча а ца хуьлу. Кхуза боху кхин са кхозлагӀа йолу мархьалатангахьа, Аллахь узаконить дина ду-кх хӀара, Аллахь новкъа къахьегар, вешкара хӀума узаконить дан йиш ма яц вай. ТӀаккха Аллахь ву-кх мушарриӀ. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا, аьлла Аллахь Къуръан чохь, яра аят суратул Бакъара чохь ду, 190 аьлча суна атта ду иза, мел хало ду, ала. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم, боху Аллахь, ولا تعتدوا. ХӀинца кхуза аята вай хьоьстича, وقاتلوا في سبيل الله, Аллахьан новкъа тӀехь къахьега, Аллахьан новкъа тӀехь къахьега, хьанна дуьхьала, الذين يقاتلونكم, шун дуьхьала къахьоьгуш берш буй, царна дуьхьала къахьега баха. ДӀаса ма кхиссало боху, ша верг шайна тӀе ма лаца баха, ша долу къаьмнаш, ша болу керста наха тӀе ма лаца боху кху аято. ХӀара кхозлагӀа мархьалатехь хила ду. ولا تعتدوا, дозанал дехьа ма довлаш баха. Дозанал дехьа валара тӀаккха цу меттига Аллахьа эшам боуьйту дозанал дехьа ваьлча. ХӀунда аьлча шен ницкъ ца кхочург тӀелаца буьйлало, мархьалатера, цхьана мархьалатера, шолгӀа мархьалате дехьа болчу хенахьа, кхозлагӀа мархьалате дехьа болчу хенахьа, масала, мархьала бохург ду вай, по ступенькам хьала волу саг волчу хенахь. ХӀинца цхьаверг хуьлу-кх, первый классе воьду, второй воьду, третий воьду. Цхьаверг вундеркинд ву ша бохуш, 11-й чу волу сразу. Мархьалаташ лара а ца еш, хьал лара а ца деш. ТӀаккха иза доккха гӀалат ду, йоккха ошибка олу цунах. Ибн Къаййимас боху: ثم فرض عليهم القتال بعد ذلك لما قاتلهم دون من لم يقاتلهم. Аллахьа фарз дина тӀедиллира кхунна царна боху, дуьхьало ян, шайна дуьхьало ечарна дуьхьал. Ибн Къаййимас бохуш ду вайга иза шен жайни чохьа. Задул МиӀад бохуш долу жайна ду-кх иза. Ткъа кхуза боху-кх, ولا تعتدوا аьлла Аллахьа, дозанал дехьа ма довла. ШарӀан доза ларде боху. ШарӀан доза лардеш ца хилча, зулам дай хуьлу тӀаккха. المرحلة الرابعة, тахана бусалба нах в этом веке хилла-кх уьш ду хьуна, бу-кх уьш хӀокху замангахь а ду хьуна, дозанал дехьа буьлуш. المرحلة الرابعة, Делан дин дуьйцуш, Ӏибадаташкахь хуьлийла иза, ламазехь дозанал дехьа буьлуш нах бу, тавхьидангахь дозанал дехьа буьлуш нах бу, я дуй хьуна ламазгахь бу, я закатангахь бу, я мархангахь бу, я хьаьжжангахь бу. Хьаьжжангахьа до такой степени бу-кх цхьаберш дуй хьуна, машена тӀе тхов хьоккхий дӀа а боккхий, Иштта ван веза бохуш хьаьжа цӀе коьртахь хӀума хила йиш яц аьлча, машена тхов тӀехь дуьйхьа хьаькхна дӀабоккхуш, цуьнан тӀехь тӀуьск беш. Уьш муьлш бу? ГӀулаташ бу уьш. Уьш шиӀаха, цара болуш болу наха, цара лелийна хӀумаш ду уьш, дац, гӀулаташ. ГӀулаташа Ӏибадат хуьлийла, Ӏакъидат хуьлийла иза, Ӏибадат хуьлийла иза, я Ӏакъидат хуьлийла иза, цуьнгахь уьш совбийла буьллуш, гӀулаташ. Мурджиаша тесна дуьту. ШариӀатский хьукмаша мурджиаша тесна дуьтуш ду. ГӀулаташ совбуьйлуш Ӏедал ду шуна. وهي المرحلة الأخيرة, тӀаьххьара мархьалат ю хӀара, йоьалгӀа мархьалат, диъ мархьалатан дийкъа вай хӀинца. АллахӀа Къуръан чохь хьахийна ду, тӀаккха сурат Тавба чохь 5-гӀа аят ду. Кхуза боху АллахӀа: فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. Вай ма аллара, сурату Тавба чохь ду иза. ТӀаккха беттанаш чекхбевллачул тӀаьхьа, Дала хьарам бина болу беттанаш бу, АллахӀа хьарам бина беттанаш ду-кх, цу заман чохь бусалба наха, керста наха лардеш хилла. Бусалба нахана хьарам хьарам юй хууш хилла, керста нахана и хьарама хьарам ю бохуш, шайн понятешца ларъеш хилла церан. Юха керста наха, масалан, тӀом бара беттанашка, хьарам болуш болу беттанашка тӀом беш ца хилла. Иштта бусалба наха кхеташ хилла. Делахь керста наха тахана муха ю секташ ловш ду хьуна. Харца дохуш, аяташ, хьадисаш шайга хьахо дерзош дац. Иштта и хӀумаш лело бу буьлла мушрик нах цу заман чохь. Кхуза боху АллахӀа: فإذا انسلخ الأشهر الحرم, хьарам болу беттанаш чекхболахь боху бусалба нахе. فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم, шайн кара бинччехь тӀеяхийта цу мушрик нахана боху Дала. АллахӀа Къуръан чу тӀеяхийта боху, тӀеман царна дуьйна. وخذوهم боху АллахӀа. وخذوهم. Лаца уьш, плене лаца бохург ду. Плене лаьцначу хенахь саги диъ хьукм ду цигахь. Цхьаболу керста нахана санна сразу вен лууш бу керста нах. Сразу вен лууш, юкъадохуш цхьацца хӀуманаш ду дон, законаш ду шайн бохуш дац. ШариӀатехь, АллахӀан динехь диъ хьукм ду оцу плене лаьцна саги дуьйхьа. ТӀаккха وخذوهم واحصروهم, царна го а бе боху АллахӀа. واقعدوا لهم كل مرصد. ХӀора царна кӀело йиш йолчу меттехь цара хӀинццалц ма йиний, хӀинца царна е боху АллахӀа. То есть тешнабехк беш. ХӀилланаш тешнабехк тӀемангахь беш бу. فإن تابوا, нагахь санна цара тоба дина юха бовлий уьш боху. Нагахь санна бусалбанийн ницкъ хила бовбелла-кх. Цара ма бара дуьхьал тешнабехк. Царна дуьхьал тешнабехк бе боху АллахӀа. Цара ма бара дуьхьал тӀом бе боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха хӀора меттига кӀел хаа меттиг эр ду-кх вай. Царна тоха, иза кӀел а хууш, тоха езачу хенахь тоха царна боху. فإن تابوا وأقاموا الصلاة, цара нагахь санна тоба а дахь, цара ламаз лардахь боху АллахӀа. Тоба ди-кх цара, ширках, куфрах арабевлла уьш, ламаз ди цара, закат дели цара, وآتوا الزكاة، فخلوا سبيلهم боху. ТӀаккха уьш тоба дина дохко а бевлла, бусалба дине баьккхи-кх уьш. Сахьихь Муслим чу хьадис санна, Сумама бохуш хилла-кх, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьана племя лаьцна эла хилла. И лаьцна шайн кхаа дийнахь, кхаа буса оцу богӀам тӀе а вихкина, маьждиг чохь Ӏавина иза. ТӀаккха кхаа дийнахь, кхаа буса яа ма яуш, шен гӀуллакх дан деза, цуьнга гӀуллакх а дойтуш, кхаа дийнахь, кхаа буса бусалба наха лелош долу гӀиллакхаш гина цуьнан оцу маьждиг чохь. Уьш вовшах муха бу, уьш Делан Элчанца муха бу, шайн имамца, шайн амирца дуьйхьа, шайн паччахьца. Делан Элчанца уьш муха бу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шайн караеанарг шайна юккъехь йоькъуш бу уьш. Шайна дезарг шайн вешина дезий хууш бу уьш. ТӀаккха Пайхамарс аьлла хилла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ашӀариташах лаьцна. Племя юьйцу шуна ас. Ӏакъидат яц ас юьйцург. «هم مني», аьлла Делан Элчано, «وأنا منهم». Ша царах ву-кх, уьш шех а бу аьлла. ХӀунда ашӀариташа цу заман чохь Абу Муса ал-АшӀари, церан племяс хӀун деш хилла, жахӀил заман чохь, бусалба дине баьхкича, шайн караеанарг шайна юккъехь нисса йоькъуш хилла цара. Вежаралла хилла цара шайна юккъехь лелош. ТӀаккха, масалан, Абу Дуджана хьокъехь лаьцна ма аллара Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, АллахӀе къобалве аьлла, цуьнан шахӀадат къобалде аьлла хилла. Ша цуьнах ву хьуна, иза шех а ву хьуна аьлла. Иштта тоьшалла дина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Дуджанна. Цуьнах йисина йолу зудчунна, вдова олу цунах, армала. ТӀаккха и марига гӀаьтташ ша-ша къийса а луш, оцу кепара хьал хилла. Бусалба нахана юккъехь хан дӀаеллачул тӀаьхьа ду иза. Хан дӀаеллачул тӀаьхьа. Цхьаболчара моьтту и маригаш хан дӀа а ца йолуш маригаш ю моьтту. Иштта дац иза. Мушрик болу наххий, керста наххий, муртадчий юккъуьйсуш хӀумаш доху динан дуй хьуна, дин галдаккха гӀерташ нах Ӏехош. Кхузахь боху АллахӀа, цундела уьш дине багӀахь боху. Дине бахар хӀун ду кхуза? Тоба дахь цара. Тоба дан дезаш бу. Иза дуьхьал тӀом бина цара, хӀинца дуьхьало езаш бу уьш оцу мушрик нахана. Тоба дар хӀун ду церан? Хьалха дуй хьуна, бусалба нахана дуьхьало еш ма барий уьш. ХӀинца и мушрик нах иман диллинчул тӀаьхьа, керста нах иман диллинчул тӀаьхьа, дуьхьало ян безаш бу уьш, дуьхьало ян безаш бу уьш мушрик нахана. وإن تابوا, тоба бохург ду, нийса тоба, кхетам. Хьалха дуьхьало еш Ӏикримас хӀун дина, Абу ЖахӀлан кӀант? Ша тоба дара гойтуш ву иза. Дуьхьало еш ву иза, хьалха ша 1 сахьтехь хьегна долу къа, хӀинца 2 сахьтехь дуьхьал къахьоьгур ду ша аьлла мушрик нахана. Иштта кхиболу асхьабаша иман дилларца тоба муха до гойтуш ду, тахана а тоба хӀун ду ца кхеташ болчу нахана. Со дохковаьлла, къайлаха дохковолу, видеош интернет чу а кхуьйсуш, керста налш, риддачу кхега ело, нахана юкъахь юха кхайкхадан лууш вац. Ша тоба дина. И тоба АллахӀа къобалдеш дац. Бусалба наха къобалдеш дац. И хьуьлла цхьа хуьлий, цхьа детский балаган эр ду-кх вай. Оцунах ловзуш, кегий бераш Ӏехош нах бу и нах. فإن تابوا وأقاموا الصلاة, цара ламаз, цара тоба дахь, уьш дохко болахь. ТӀаккха ламаз цара дахь, закат дӀалуш уьш балахь, байтул-мал муслимин. فخلوا سبيلهم, бита уьш боху, паргӀат бита уьш тӀаккха. Тешаме хила-кх уьш хӀинца. إن الله غفور رحيم, баккъалла АллахӀ ву-кх гечдеш, и тоба деш, дохко болчарна къинхетам беш ву-кх АллахӀ. وقوله تعالى, иштта АллахӀа Къуръан чохь аьлла вайга, сура Тавба ду иза, 29-гӀа аят. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. ТӀаккха сурату Тавба чохь 29-гӀа аят хӀара дахьаш веана суна кхузахьа цхьамна таможник. Цо иман дилла, алхьамдулиллахӀ, бусалба дине вогӀу иза. Тоба до я, иштта, алхьамдулиллахӀ, яра аят дахьаш ладогӀалаш. قاتلوا, боху АллахӀа. Дуьхьало е, لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. ХӀинца хӀара уже тӀаьххьара мархьалат ма ю, последний стадий ма ю хӀара. Дуьхьало е иман диллаш боцуш болчу нахана АллахӀций, эхарт денций. ولا يحرمون ما حرم الله. АллахӀа хьарам динарг хьарам деш бац уьш. Пайхамара хьарам динарг хьарам деш бац уьш. ولا يدينون دين الحق. Бакъдолуш дин лардеш бац уьш. من الذين أوتوا الكتاب. Тептар доссийна болчу наха. حتى يعطوا الجزية. Цара джизйат яллалц. Джизйат яллалц, ай, бусалба нехан хьукам уьш кӀел баллалц. Бусалба дин шарӀан хьукманна уьш кӀел баллалц. عن يد وهم صاغرون. Уьш лаха а болуш. Уьш лаха болуш, бусалба нах лекха а болуш. Тахана оцу хьолехь бац бусалба нах. Яра бусалба нахана тӀедеана яра хьал. Пайхамаран заман чохь, цхьайолчу меттигашкахь, Ӏумаран заман чохь уже массо а пачхьалкхашна. ТӀаккха тахана вай царна, ду-кх вай, закат муаллафат къулуб хуьлийла иза, вайн бусалба нахана уьш тӀеберзабархьама, я цаьргара зе ца далийтархьама, элира-кх вай хьалхашка, закатах дала йиш йолуш ду керста нахана, цаьргара зе ца далийтархьама. ТӀаккха хьама-хьама луш дац иза, маслахьа, мафсада, оцу нах кхеташ, шарӀах кхеташ болу нах бай бац вай кхуза буьйцуш ду. ХӀара вай дуьйцург дин ду шуна дац. Хьол цхьа наха шайн лела политикаш бу олий, горе-политикаш уьш бац шуна кхуза буьйцуш, дин дуьйцуш ду вай шуьга. حتى يعطوا الجزية, джизйат цара лучу хенахьа, бусалбанийн хьукам кӀел боьлхуш хилла уьш. ТӀаккха хьалха, цул хьалха хилла мархьалаташкахь хӀун хилла? Бусалба нах царна барт болуш хилла, бусалба нах гӀийла болчу хенахь бусалба нахаца барт хилла. ТӀаккха цара нарушенеш еш хилла керста наха, цара нарушить динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа дуьйхьуна бусалба наха массаьрца дуьйхьуна тӀом беш хан еана хилла. Массаьрца. Утул китаб ма боху кхуза, тептар доьссина болу нах. ХӀара аят шен мархьалатан а ларичхьана, тӀаккха хьо сов ца волу. Бусалба нах гӀийла болуш хӀинца тахана эр ду-кх вай. Цхьа пачхьалкх бусалба нах охьахевшина-кх хӀинца эр ду-кх вай, бусалба нехан цхьа пачхьалкх хьалаьцча охьахевшина уьш. Охьахевшина, хӀа, хӀинца дуй вай массарна тӀом кхайкхийр бу аьлча, цуьнан гӀуллакх ца хуьлу. Тахана мелла хьал а хийцаделла, адам хийцаделла, герз а хийцаделла. ТӀаккха цундела массарна тӀом кхайкхабара, ахь цуьнан гӀуллакх ца хуьлу. ТӀаккха яра дуй хьо массарна тӀом кхайкхина хан мила ю? براءة من الله ورسوله, сурату Тавба доссийна-кх АллахӀа, хьалха басмала а доцуш. И бусалба нах ницкъ болчу хенахь уже цу хенахь ду иза. Амма бусалба нах гӀийла болчу хенахь хьал дӀаяхана кхо стади ю. Тахана цхьайолу меттигашкахь тахана хӀижрат дан дезаш хьал а ду бусалба нах болччуьнга. Цхьаерга дуьхьалойчун бен дуьхьало йиш йоцуш хьал а ду. Цхьайолчехьа, цул тӀаьхьа йогӀуш йолу хӀижрат динчул тӀаьхьа муьлха стади яра вай аьлларг, пурба делла-кх АллахӀа. ТӀаьхьа ца хилла, фарз ца хилла. Цул тӀаьхьа хьайна дуьхьалойчун дуьхьало яра бен, третий стади яра. ХӀара хӀинца четвёртый стади ю. ХӀара уже четвёртый стадия, бусалба наха оцу кепара хьал хилла тӀаьхьарий, хӀора сезоннехьа гӀазот дан дезаш хилла. ГӀазот дан дӀабахар ду иза. Шайн махкара ара а бевлла, гӀазот деш дӀабахар ду иза. Кхин йолу керста пачхьалкхаш яьлла а йоьллуш. Шайн махкахь шарӀ дӀа а хӀоттийна, шайн махкахь дин дӀа а хӀоттийна, шайн махкахь шариатский судиш дӀа а хӀоттийна, шайн махкахь шариатский правление олу цунах дуй хьуна, вертикаль власти йолуш, шариатский закон долуш, источник власти дуй хьуна, шарӀ а долуш, قال الله وقال رسول وقال الصحابة а долуш, АллахӀ, пайхамар, асхьабаш аьлларг а долуш, источник власти шарӀ а долуш, цу тӀера извлекать деш хьукманаш а долуш, цига и низам дӀахӀоттийначул тӀаьхьа бусалба нах цул тӀаьхьа бен ма ца бахана. Фардул кифая олу цунах гӀазоте. Цунах олу гӀазот. ГӀазва бохург ду, поход бохург ду иза. Амма джихад аьлча шина декъе декъалуш ду иза. Фардул Ӏайн ду, фардул кифая ду. Джихаду тӀалаб олу цунах фарду кифая, гӀазоте араваьлла вахар. Фардул кифая. Цхьаболу бусалба нах арабаьлча кхечарна тӀера долуш хилла. Цундела хӀора сезоннехьа кечбеш хилла бусалба нах хьалха. ХӀора сезонехь, шарӀан йиъ сезон ю шуна. Цул тӀаьхьа дуй хьуна фардул Ӏайн дохуш долу заманаш а хилла. Масалан, Ухьуд гӀазот санна, Хандакъ гӀазот санна. ТӀаккха пайхамаран заман чохь фард кифая дерг Бадр гӀазот хилла. ТӀаккха кхидолу цхьадолу гӀазоташ а, Муъта а, Табук а, масалан, фарду кифая хилла. ТӀаккха фардул Ӏайна шайн гӀала шаьш Ӏаш болу меттиг ларъеш бу уьш, шайн пачхьалкх ларъеш бу уьш. Фардул кифая дац иза, фардул Ӏайн. Массарна тӀехь ду иза. Боьрша нах лалуш бацахь, тӀаккха зударий а хьалагӀовтта безаш хьал ду иза. Боьрша нах лалуш бацахь. ТӀаккха вуьшта зударша яаманца, кхидолу хӀуманца, кечамца дуьйна гӀо дийр ду. Юха кхуза баха: «قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر» аьллачу хенахьа, кхуза буьйцуш берш ша болу керста нах чулаьцна. «ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله». АллахӀа, элчано хьарам динарг хьарам деш боцуш, уьш ша чулаьцна. «ولا يدينون دين الحق», ислам дин лардеш боцуш. Ислам динца боцуш. Ислам динца боцуш. «من الذين أوتوا الكتاب», тептар доьссина болу нах. «حتى يعطوا الجزية», цара джизья яллалц. Налог ю-кх иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна, и керста нах дуй хьуна, бойуш ма бац. Муртадаш, мунафикъ нах харцахьа хӀунда догӀу аяташ дуй хьуна? Шен меттиг хӀунда ца лело? ХӀара последний мархьалат ма ю дуй хьуна. Цара шаьш оцу керста нах, бусалба нахаца йина йолу договораш йохайина. Я дуй хьуна 10 шарахь хӀоттийна договор чекхъяьллачул тӀаьхьа, 10 шо срок дӀаяьллачул тӀаьхьа уже дуьхьало йиш йолуш ма бу бусалба нах. ТӀаккха срок дӀаяьллачул тӀаьхьа договор. Я дуй хьуна цара уьш йохийна. ТӀаккха иштта тахана хӀокху история ду-кх, последний столетиями историшкахьа, цара керста нах йохуш договорш царна бусалба наха, шайна тӀелетташ болу керста наха юхатухушехьа, харцахьа догӀуш ду, аяташ нийса применять деш дац. Кхузахьа и керста нах джизья цу заман чохьа, масалан, ду-кх вай, дика ду, халифаш дӀабевллачул тӀаьхьа омейядаш хилла, умави пачхьалкх хилла, аббасидский хилла. Уьш ша цара бусалба хьукме уьш баьхкичахьа, зударшший, къамбелла наххий болх ца болуш болу. Берашший, цаьргара налог йоккхуш ца хилла. Болх беш рицкъ тӀедогӀуш волу саг вуй, цуьнгара йоккхуш хилла. Бизнес еш эр ду-кх вай. Бизнес еш зуда елахь, цуьнгара йоккхуш ю. Амма бизнес еш яц-кх и зуда. Йоккха саг, къанвелла саг, тӀедогӀуш рицкъаш дац цуьнан. Цуьнгара йоккхуш яц иза. ХӀан, десятая часть ю цаьрца йоккхург ду. Оцу доходах, масалан, 100 рублей даьккхина, 100 доллар даьккхина, оцу стонах ду 10 охьадилла дезаш бу-кх уьш. Эзарх ду 100 охьадилла дезаш бу-кх уьш. ТӀаккха тахана любой европейский, гӀазкхий, муьлхха пачхьалкхе хьовсийша ду хьуна, мел дукха доккхуш ду церан налог. Мел дукха йоккху церан. Юха ду и налог яьккхина ца Ӏаш, хьо туькана вахча налог яла еза хьан, базар вахча налог яла еза хьан, массанхьа налог ю-кх луш. Билет оьцуш налог ю, кхин ерг оьцуш налог ю, шайга налог ю-кх йоккхуш. ТӀаккха кхин а тӀехула тӀе муртадша, хӀара дин дуй хьуна, къиза дуй, налог йоккхуш дуй, джизья олу цара цунах. Джизья йоккхуш, иза Ӏамма царна аьлла. Налог ю и ша перевод дича вай, тахана шу кхетийта. Амма тахана налог аьлча, массаьргара йоккхуш ма ю иза. Дохуш волчуьнгара, дохуш воцчуьнгара, сом долчуьнгара, доцучуьнгара, алсам долчуьнга кӀезиг доккху боху дика. ТӀаккха Ибн Къаййимас баха: «ثم فرض عليهم قتال المشركين كافة». Цул тӀаьхьа баха, АллахӀа фарз дина тӀедиллина кхунна царна массо а керста нахана дуьхьало е аьлла. Мушрик нахана. «وكان محرما», амма договор йолуш болу нах бац, уьш бац шуна кхуза буьйцуш. МуӀахада олу-кх. Цундела АллахӀа хьарам бина, цхьа керста нах бу хьанал бина, кхоъ хьарам бина бу. Цхьа керста нах хьарам бинарш муьлш бу? Хьуна дуьхьало еш берш бу, уьш бен бац уьш хьанал берш. Уьш хьанал хӀунда хуьлу? Цара бусалба нах хьанал бо. Цара бусалба нехан цӀий хьанал дина. Цара бусалба нехан дехний хьанал дина. Цара бусалба нехан зударий, бераш хьанал дина. Цундела цернаш хуьлуш хилла. Взаимно. Как с ним поступали, так же и с ними поступает. Всё ду взаимно ду. Зеркало ду-кх, отражение. Кхетий вай? Кхоъ керста нах хьарам бина бу. Муьлш бу уьш? МуӀахада, барт бинарш. Делан Элчано ша ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة». МуӀахид, барт бина волу керста стаг ахь вехьа, барт бина волу бусалба нехан паччахьо, шарӀ руководство ю-кх, шариатское руководство, законодательная власть, шариатский политика йийцар вай шуьга, YouTube чу а долийла ладогӀа, шариатский политика йийцар вай шуьга. Законодательная власть ю, шура ю, мистан депутаташ яц муха хир дара? Оцу депутаташца юкъавеча преступникаш бац цу юкъа боьлхуш берш. Дезертираш бац, керста нах бац, мушрик бац. Дела цхьаъ веш болу нах бу цу юкъа боьлхуш берш. ШарӀ дойуш болу нах бу цу юкъа боьлхуш. В первую очередь. Законодательная власть, вертикаль власти. Церан хьалхаваьлла паччахь ву бусалба нехан, дӀахӀоттийна. Юха дальше судебная власть ю, юха исполнительная власть ю, юха народ ду, къам ду. Дика ду. ХӀинца дуй хьуна, вай элира, шуьга оцу бусалба наха царна барт бича, оцу пачхьалкхаца царна барт бича оцу керста наха, цу керста наха саг вехьа, бусалба наха цхьа преступник велла-кх, церан саг вийкх, бехк боцуш волу, барт бина болу керста нехан саг вийкх, ялсамани чу гӀур вац боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча шарӀо дона цаьрца долуш долу, хоттаделла долу гергарло доттагӀалла эр ду-кх вай, пачхьалкхаца царна договор, и ларъе ма баха вайга, йоха ма е иза. Ялсамани чу гӀур вац боху иза, муӀахад, барт бина хилар бахьана долуш. Бац, кӀел воьдуш верг вац барт бина. Керста сага, масалан, протекторат олуш цхьа даьржина дош ду-кх нахана юкъахь, последнее время дуй хьуна. Оцу протекторат кӀел ваханарг вуй, и вац кхуза вуьйцург протекторат ду. Текхна кӀел бахийташ, масалан, хуьлу-кх нах. Юха дуй хьуна, шолгӀа керста нах муьлш бу? Мустаъмин ву, турист хуьлийла иза, посольство хуьлийла иза, гергара нах хуьлийла иза, пурба делла чувалуш ву-кх, виза а елла чувалу-кх, мустаъмин. Юха шен хан дӀаяьллачу дӀавоьду иза. Цуьнах куьг Ӏотта йиш ма яц. Цуьнах куьг Ӏотта йиш яц бохург и дац, цара цигахь къаьркъаш муьлш хьерабевлла лела йиш йолуш бу, бусалба пачхьалкхехь, бусалба нахана юккъехь берзан лела йиш йолуш бу. ХӀа, шен керстанех догӀар ду цига хила дезаш. Керстанех догӀар хилла хьалха цхьана хенахь цара лардойтуш ду. Юха дуй хьуна, кхозлагӀа керста нах муьлш бу? Бусалба нехан хьукам кӀелахь Ӏа лууш, баха лууш керста нах бу. Иштта кхаа декъе бийкъа вай уьш. И цхьаъ бен хьанал вац мухьариб. Цундела бусалба нах царна, бусалба шариатский власть царна барт ца бой, барт ца бой, и барт бина кхоъ керста нах хьарам бу. Бусалба нах ялсамани чу гӀур бац, царна тӀекховдахь. Церан даьхни, церан сий, церан зударий хьарам бу. Муртадшка баха вай. Муртадш буй тахана, Къуръан аяташ далуш, суна хӀара аяташ далуш, шек буьйлуш, нахана юкъе чукхуьйсуш бу уьш, дац хӀара аяташ ду, харца агӀо дохуш ду. ТӀаккха муртадшка, вай ма-аллара, Делах бевлла болу аяташах, хьадисашах керстанал дина болу нах. Шайн дин дойуш болчу нахе хаттийша, ца девзачаьрга ца хоьттуш ду. Ибн Къаййимас ма-аллара: «وكان محرما», хьалха хьарам бина ма барий и мушрик болу нах, боху хӀинца. Представьте. ХӀинца АллахӀа: «فرض عليهم قتال المشركين كافة», хьалха хьарам бина бара боху. «وكان محرما». Хьалха хьарам дара боху царна дуьхьало я цаьрга тӀекховда, хӀунда гӀийла болу дела бусалба нах. «ثم مأذونا», цул тӀаьхьа шайн луъучо дуьхьало ян пурба делира боху АллахӀа. «ثم مأمورا», цул тӀаьхьа фарз хилира боху царна. Фардул Ӏайн аьлла, я фарду кифая аьлла, шина декъе. Фарду Ӏайн и фарду кифая. Фарду кифая наступательный ду, фарду Ӏайн оборонительный ду. «لمن بدأهم بالقتال», царна дуьхьало ваьллачунна дуьхьало ян. «ثم مأمور به لجميع المشركين». Цул тӀаьхьа массо а мушрик нахана АллахӀа омар дира. «إما فرض عين», я фарду Ӏайн долуш, «على أحد القولين، أو فرض كفاية على المشهور», я фарду кифая долуш. Цхьаболу нах арабевлча, вай ма-аллара, сезонехь арайоккхуш арми хилла, оцу армин гӀирса, кхидерг напха латта дезаш бу-кх бусалба нах тӀехьа болуш болу. Иштта фарду кифая бусалба нах арабовлуш хилла. Тахана бусалба нах оцу хьолехь бац. Тахана хӀун олу? Вай дуй хьуна хӀокху 100 шарахь, 1924 году османаш дӀабевллачул тӀаьхьа? Османский власть дӀаяьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха наступательный деш цхьа а вац боху. Цхьа а муха хуьлу, тахана оборонительный ма ду бусалба нехан хьал. Тахана бусалба нехан шайна тӀелеташ болчара защищаться деш хилча, и бакъо яц бохуш дуьйцуш нах ма бевлла. Ӏеламнаха ала йиш яц цара, хӀунда аьлча хьайна тӀеетташехь дуй хьуна обороняться дан бакъо яц бохуш нах ма бевлла. Фардул Ӏайн дерг фардул Ӏайн ду, бусалба наха шайн дин а, шайн мохк а, шайн сий а, шайн даьхни а лардан АллахӀа пурба делла ма ду царна. Иштта ца хилчахь баланс хир ма яц боху АллахӀа лаьтта букъа тӀехь, Къуръан чохь ма-аллара: «ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض». Цхьана наха важа нах сецош бацахьара, лаьтта букъа тӀехь бохам хир ма бара боху АллахӀа. Цхьана наха дуьйна кхин нах сецош бацахьара. ДӀовшан дуьхьала, тӀаккха дуьхьало еш молха дацахьара, дарба деш оцу дӀовшан, хӀаллакьхир ма дара адам. Оцу мозанна, Делан Элчано хьадисанга аьлла, цхьана мозанна тӀема тӀехь дӀовш ду вукханна тӀехь исцеление ю аьлла. Ткъа цундела шайн хи чу божахь, шаьш молуш долу хи чу, хи чу таӀа бай и моза, дӀа а кхосси, цул тӀаьхьа шайн хи мала аьлла. ХӀунда аьлча цхьанна тӀехь исцеление, вукхунна тӀехь дӀовш ду. ТӀаккха а чу таӀийчахьа, хьуна исцеление хуьлуш ю. Делан Элчанна тӀаьхьахӀоьттичхьана хьо. ДӀовш долуш йолу агӀо чу а бахана тӀам, дӀакхоссахь иза, хьо лийр вуй ма ца хаьа. Я дуй хьуна исцеление и чу дахана тӀам чу бахана балахь, это другое дело. ХӀинца кхузахь вай хьаьжчахь, Делан Элчанна тӀаьхьахӀотта дезаш ду вай. Философство дан дезаш дин дац хӀара. Вай кхаьччхьана нисдо, баракаллаху фикум. Кхуза боху Ибн Къаййимса: «ثم مأمور لمن بدأهم بالقتال», шайна дуьхьало йинчунна дуьхьало омар дина ду. Пурба делла хьал а хилла, второй стадия элира кхуй. Хьалха хӀиджрат дечу хенахь хьарам хилла, провокаци ца хилийтархьама, хӀунда гӀийла болу дела бусалба нах, гӀийла хилча мегар дац боху. «ثم مأذون», цул тӀаьхьа пурба делла, цул тӀаьхьа омар дина, тӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна массарна дуьхьало е аьлла хилла. Фардул кифая аьлла-кх цундела. Имма фардул Ӏайн, и фардул Ӏайн аьлла хуьлийла иза, или фарду кифая аьлла, ал-машхӀур. فوائد مستنبطة من تشريع الجهاد. Пайданаш, хӀун пайданаш бу хӀинца и юкъадаккхара АллахӀа субхьанаху ва таӀала? من تشريع, Ӏибадат ду элира-кх вай шуьга иза, Китабул Ӏибадат чохь деана. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الفوائد المستنبطة من تشريع الجهاد. الأولى: لقد شرع الجهاد في وقت الأليق به. ЙогӀуш йолчу хенахь АллахӀа юкъадаьккхина ду иза боху. لأنهم لما كانوا بمكة, уьш Меккахь хиллачу хенахь, كان المشركون أكثر عددا, мушрик нах дукха хилла-кх. Дуьне тӀехь массанхьа и Мединатехь кӀеззиг бусалба нах хилла. كان المشركون أكثر عددا، فلو أمر المسلمون боху, وهم أقل من 10 بقتال الباقين لشق عليهم. Уьш мушрик наха, уьш дукха хилчахь, وهم أقل من 10. Уьш хӀинца хьалха цхьана хенахь ду, 10 сагана дуьхьало е аьлла хилла-кх АллахӀа. Уьш оцу 10 сагана, масалан, бусалба саг цхьаъ хилчахь, уьш 10 хилча, АллахӀа дуьхьало е аьлла хилла. ХӀинца уьш тӀаьххьарий, Уьш шиъ хилча, вай цхьаъ хилча, дуьхьал ву аьлла АллахӀа. الآن خفف الله аьлла АллахӀа. Тахана ша атта дина, дайдина шуна аьлла. Уьш дукха хилча, цайн ницкъ алсам хилча, уьш дукха хилча, АллахӀа дайдина. ТӀаккха партизанский беш хилла исторингахь, вай исторингахь, бусалбанех. ТӀаккха لشق عليهم, уьш 10 волуш, я 11 волуш уьш хилчахьа, дӀакхеха хала хир дара царна. فلما بغى المشركون وأخرجوا النبي صلى الله عليه وسلم من بين أظهرهم وهموا بقتله وشردوا أصحابه شذر مذر аьлла. Кхуза баккха, мушрик нах дуьхьал бевлчу хенахь, Делан Элча церан араваьккхинчу хенахь, оцу мушрик болу нах, тӀаккха шайна юккъе Маккара араваьккхинчу хенахь, и вен а ма гӀиртина уьш, صلى الله عليه وسلم, цуьнан асхьабаша. Буьтуш ма ца хилла цара уьш цига, баха буьтуш ма ца хилла цара уьш. Цхьанна а агӀор баха буьтуш ца хилла, шайн дин лело буьтуш ца хилла уьш. Баха дин леладан буьтуш ца хилла, баха буьтуш ца хилла уже. ТӀаккха хӀинца керста нах цхьаболчу, керста нах болчуьнга баха мегар дуй, даций олий, хотту-кх дуьхьал. Оцу керста наха хьуна билггал мушрик болу нах Маккахь сен зулам деш дацахь, керста нахана ша юкъе ваха мегаш дац изначально. Ваха меттиг боцуш ваьлла валахь хьо, тӀаккха ца вахча, ца волуш, хьайн дин лардеш, хьайн са а лардеш, это другое положение. Амма даӀват деш, дин даржош, масалан, со санна вахара, иза суннат долуш, фарду кифая долуш ду. ТӀаккха, فذهب منهم طائفة إلى الحبشة. Царах хьалха дуьйна Хьабаша бахана нах хилла, Эфиопи. وآخرون إلى المدينة, кхиберш Мединате бахана. فلما استقروا بالمدينة, уьш Мединатехь севцинчу хенахь, тӀаккха Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, признать ма дина цо, болх цо бина болу болх дуьйна цигахь, Мединатехь, Эфиопехь. واجتمعوا عليه, Делан Элчанна гонах гулбелла-кх уьш. وقاموا بنصره, толам боккхуш, Мединатехь ма бу бусалба нах. وصارت لهم دار الإسلام, Дарул-Ислам олуш ду хӀинца. Бусалба нах хӀинца Эфиопехь бу, Мединатехь бу. Мединате бахана бу пайхамара, Абу-Бакара, цул тӀаьхьа уьш а цига дӀабоьлху Мединате. ХӀинца цигахь Дарул-Ислам аьлла меттиг кхуллу цара. Ислам динан меттиг, мохк. معقلا يلجؤون إليه شرع الله جهاد الأعداء. Кхузахь АллахӀан шарӀан меттиг ю-кх иза баха. Иза Мединат. Иштта мостагӀаш буй, ши мостагӀа лелош бу мостагӀа. Цхьа мостагӀа лелош берш бац кхуза буьйцурш, ши мостагӀа. АллахӀан динан мостагӀий бу, юха оцу нахана лелош долу мостагӀа ду кхин. И мостагӀий вовшах кхетта Маккенаш. Мединатехь бусалба нах тӀаккха АллахӀан динан, тӀаккха тӀаьххьара дуй хьуна, бусалба нахана мостагӀа лелош болу нахана дуьхьало йибулла. فكانت الحكمة في البداية في تأجيل التشريع. Хьикмат хӀун дара тӀаьхьататтар иза? И дӀадоладар и джихӀад, тӀаьхьататтар. Жим-жим иза, тӀаьхьататтар, иштта жим-жим юкъадаккхар. Цига хьикмат хилла. وكانت حكمة أيضا في التشريع لما قوي جانب المسلمين. Бусалба нах чӀагӀбеллачул тӀаьхьа, бусалба нах таро хилла, аьтту хилла, чӀагӀбеллачул тӀаьхьа бен, тӀаккха бен АллахӀа юкъадаьккхина ца хилла. ШолгӀа болу пайда хӀун бу цигахь? ХӀара тӀом юкъабаккхар يختلف عن القتال والحروب. Башха йолуш ду кхунна баха, التي شهدها التاريخ الإنساني. Адаман гина долу терихангахьа, цуьнга хьаьжча, церан кхечу агӀор хилла, والتي استهدفت تحقيق الأغراض والمقاصد الدنيوية للأفراد يريدون العلو في الأرض. ТӀаккха наха тахана адамашна юккъехь беш болу тӀом, Первый, Второй мировой тӀемаш бац, доцца дийцича, беспощадно ду хьуна. Оцуьнга хьаьжчахьа, бусалба наха чӀогӀа къинхетаме болх бина хилла цу заманчохь. ЧӀогӀа къинхетаме. ХӀунда аьлча церан последний ду кху мировой тӀемаш беана, керста нах цара лелийнарг ду хьуна. Первый, Второй мировой хаьа. استهدفت, Ӏалашо яра церан боху, коьрта бовла гӀерташ хилла кхуьш, хӀокху дуьнен тӀехь коьрта хила гӀерташ. Руководительш, глобалисташ хила гӀерташ ду. ТӀаккха руководство хила гӀерташ, коммунисташ хуьлуш, капиталисташ хуьлуш. فأهداف الجهاد, бусалба динан къахьегар Делан новкъахь, الإسلام, ислам динан, ضوابط الحق. Цигахь правилаш ю хьуна бакъонна дӀахӀиттина. И юкъадаккхар. Нийсо ю хьуна, والعدل والرحمة, къинхетам бу хьуна иза боху АллахӀа и юкъадаккхар. التي احتفت الجهاد ميزته. Иштта билгалдаьлла ду хьуна боху Делан новкъахь къахьегар. عن أنواع الحروب الأخرى. Кхиболу тӀемашка хьаьжча дуй хьуна, хӀокху тӀемангахьа къинхетам бу, вай ма-аллара, нийсо а ю, бусалба дин царна дӀакхоьхуш хилчахьа, хьакъ а ду. АллахӀа Къуръан чохь боху, цундела цу хьокъехь лаьцна. КхозлагӀа имам Муслимс далийна ду, иштта кхуза дуй хьуна сноскаш ю. باب تأمير الإمام الأمراء على البعوث ووصيته إياهم بأداء الغزو وغيرها. Иза Сахьихь Муслим чохь далийна, Китабул джихад ва ссарийя аьлла чохь далийна ду иза. Кхуза боху кхинца, АллахӀа Къуръан чохь аьлла аьлла аят далийна: الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله, иман диллина болчу наха АллахӀан новкъа къахьоьгу, والذين كفروا, амма керстаналла дина болу наха, يقاتلون في سبيل الطاغوت, тӀагӀутан новкъа къахьоьгу цара. فقاتلوا أولياء الشيطان, дуьхьало е аша аьлла АллахӀа шайтӀан овлияаш. ТӀаккха овлияъ шин кепара хуьлий кхета деза вай хӀинца. Кху аятига хьаьжча. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Баккъала оцу шайтӀан мекарлонаш гӀийла ма ю, боху АллахӀа. Овлияъ шин кепара бу, АллахӀан овлияаш бу, тӀаккха шайтӀан овлияаш бу. Вай бусалба нах АллахӀан овлияаш царах хила дезаш ду. АллахӀан овлияаша АллахӀан новкъа къахьоьгу. Амма шайтӀан овлияаша цара шайтӀан новкъа къахьоьгуш бу уьш. Муха билгалбовлу уьш? ТӀаккха цара лаьцна йолу байракх олу цунах дуьйна. Цара лаьцна йолу байракхе хьаьжжина. Бусалба дин байракх елахь иза. Не просто тӀехь ла илахӀа иллаллахӀ язйина. Цхьаболча ла илахӀа иллаллахӀ язйой, тӀаккха дуьйна агенташ хир бу хьуна, маьӀ-маьӀне дуй хьуна, муьлш бу ца кхеташ дуьйна. Уьш иштта балахьа, тӀаккха ла илахӀа иллаллахӀи суть чекхйоккхуш бац уьш. Ла илахӀа иллаллахӀи чулацам чулоцуш бац уьш тӀаккха. ТӀаккха керста нахаца юха дуй хьуна, пайхамаран асхьабаша, Дела реза хуьлда, церан байракх чӀогӀа билгал хилла. ТӀаккха бусалбанехан байракх билгал ма-хиллара, керстанеханага билгал хилла. ХӀорш керста нах бу, хӀорш бусалба нах бу, хӀорш Маккара бу, хӀорш Мадинатера бу. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله, иман диллина болчара АллахӀан новкъа хьоьгуш ду къа. Амма керстаналла дина болчара шайтӀан новкъа, тӀагӀутан новкъа къахьоьгу. ТӀаккха овлияаша шин кепара бу хиъна вайна хӀинца, АллахӀан овлияаш, шайтӀан овлияаш. ومن وصايا, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весетах ду хьуна للغزاة المجاهدين, гӀазота арабовлуш болчарна хилла долу весет, وقادة الجهاد في سبيل الله, АллахӀан новкъа хьалхабевлла болу тхьамданашна, амиршна: اغزوا بسم الله في سبيل الله, اغزوا, шаьш новкъа долчу хенахь гӀазоте, АллахӀан цӀарца довлийла шу аьлла. في سبيل الله, АллахӀан новкъахь. Ай, АллахӀан новкъахь хилча, АллахӀан хьукман тӀера ма довлаш, дозанах дехьа ма довлаш, Халид бин Валида гӀалат дина хилла-кх, гӀазоте аравелча. ЧӀогӀа гӀалат дина хилла. ТӀаккха цига дуй хьуна иман диллина болу нах, цара шаьш дин хийцина аьлла хилла цара. ТӀаккха дин хийцина аьлча, уьш ца кхаьтта оцу дешнах, Халиде уьш ца кхаьтта. Царна уьш керста бу моьттина, муртадаш бевлла моьттина царна. Цара уьш байина-кх. Уьш байчахьа, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Халид защищать ца вина, Халид кӀелхьара ца ваьккхина, шарӀ судан кӀелвахийтина Халида. Халид динчух АллахӀанга вирзина иза. Ша цӀена ву аьлла цо АллахӀига: «إني بريء مما فعل خالد». Халида динчух ша цӀена ма ву аьлла АллахӀига доӀа дина цо. Халида динчух я не причастен, боху цо. ТӀаккха кхуза гойтуш дерг хӀун ду вайна? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а хьалхаваьлла волу хьакам вуй, цо нагахь санна шарӀаца воьдуш и вацахь, низамца воьдуш и вацахь, Дала, Делан Элчано бохуш долу, кӀелхьарваккхаш ца хилла. Цул тӀаьхьа Халидига цаьрга компенсаци охьайиллийтина. Байтул-мал муслимин. ГӀалат ваьлла хилла. Эскар гӀалат даьлла. Байина болчу нахаха, хӀаллакьхилла хӀусамашха. Иштта тахана еш ю и компенсаци дӀалучу хенахь 50 на 50 бохуша, хӀуманаш ма ду вайна хезаш. Аккха мичахь ду иза? ШарӀ мичахь ду? Дин мичахь ду? ГӀиллакх мичахь ду? Нохчалла мичахь ду бусалба нахана юкъахь хила дезаш долу? Нохчашна юкъахь нохчалла ду хила дезаш, масала, дин дӀаделлачул тӀаьхьа. Кхидолчаьрца царна мичахь ду бусалба дин лардеш ду? ТӀаккха кхуза боху: «اغزوا بسم الله في سبيل الله، قاتلوا من كفر بالله». ТӀаккха дуьхьало е АллахӀца керстаналла дина болу нахана аьлла. «اغزوا ولا تغلوا», аьлла Делан Элчано. ГӀазот де аьлла, сов ма дийлаш аьлла. Вийна волу сагана тӀехь издеваться ца деш. ТӀера лергаш дохуш, мераш дохуш ду. ТӀаккха ХӀинду хӀун дина Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деваша дуй хьуна, доӀах хьа а даьккхина, и даа ма йолаелла иза. ХӀинда. ТӀаккха кхиъиг дуьйхьа, цара дакъош тӀехьа издеваться деш хила. Дийна волу сагана тӀехь мегаш ца хилча иза, велла стагана тӀехь мегаш дац, хьадис Бухари ма хиллара, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дийна волу сагана сен дуьйхьа, тӀаккха ницкъ хуьлу аьлла. Оцу велла волу сагана. ТӀаккха цуьнан сий ду аьлла. Мегаш дац. ТӀаккха бусалба наха мегаш дац, керста валахь иза, хьо хьан гӀуллакх чекхделла, ахь и вийначул тӀаьхьа дакъана тӀехь издеваться ца де аьлла дац. Иштта цхьа момент тӀехь хилла дера. ХӀунда аьлча керста наха совцабархьама цхьа момент ю, исключение ду кхой, асхьабаш динчу хенахь. Ал-узун бил-узун аьлла цо. Цхьана асхьабо, цӀе йоккхур яц вай, ар-раъсу зияда аьлла. Корта такха беш хьабалина цо, хьабеана цо. Корта сов баьккхина ша аьлла. Уьш совцар болуш, уьш совцуш бац, уьш царна кхерам тосуш дац. ТӀаккха: «Ва ла тагӀлу, ва ла тагӀдиру», ямарт ма хила аьлла. «Ва ла тумассилу», издеваться ма де аьлла дакъош тӀехь. Кхуза тагӀлу аьлла, сов ма дийла аьлла, юха дальше дон, тешнабехк ма бе, ямарт ма хила, шаьш барт бинчу тӀе барт тӀе чекхдовла. «Ва ла тумассилу», дакъош тӀе издеваться ма де. «Ва ла тактулу валидан», бераш, масалан, зударий, уьш байа мегаш дац. Къамбелла нах, тӀаккха дуьйхьа, Ӏелам нах, также дуьйхьа, торговцаш аьлла барт бина хилла. Также дуьйхьа, послаш ма байа аьлла хилла. ТӀаккха царна тӀекховда йиш яц-кх. Уьш тӀекховда йиш йолуш бац, неприкосновенность ю-кх царна. ТӀаккха неприкосновенность лар ца йо цхьаболчара, керста нах кхечара. АллахӀа Къуръан чохь боху: «Ва гӀаятул джихади ан якуна дину лиллахи субхьанаху ва таӀала». Фикъху сират чохь хьахийна ду иза. Оцу Делан новкъа къахьегар цуьнан Ӏалашо хӀун ю? «Ан якуна дину лиллахи», АллахӀан цхьаьна хир долуш дин декъ. Нихьенех минех хан, шайн ма-луъу дуьйхьа динах резенкин ловзуш, хӀа. «Ва къатилухум хьатта ла такуна фитна ва якуна дину лиллахи». Царна дуьхьал ву аьлла хилла АллахӀ. «Хьатта ла такуна», пайхамаре бохуш ду-кх, фитна хир доцуш, «хьатта ла такуна фитна», фитна хир доцуш. «Ва якуна дину лиллахи», дин цӀенна АллахӀан хир долуш. Деккъа динна АллахӀан дӀалур долуш. ТӀаккха, вал хӀадаф, Ӏалашо хӀун хилла кхузахь? «يسعى إليه المجاهد في سبيل الله هو أن يتمكن من يرغب الدخول في الإسلام من الدخول فيه دون أن يجد عائقا يمنع من ذلك». Иза дер ду, оцу Делан новкъа къахьоьгуш волчо, къахьоьгу цо Делан новкъахь. Дин дӀачӀагӀлур долуш, «أن يتمكن من يرغب الدخول في الإسلام». Бусалба дин чу а веана, и дӀачӀагӀлур волуш. И бусалба дин и чу веачехь, и къахьегна волу саг вара и хьалха дуьйхьа. И дӀакхелхина волу саг вара и хьалха. Цо цига шена тӀехьа дуьйхьа дин чӀагӀдалийтина, цунна дин дӀахӀоттийна-кх цо. ТӀаккха цунах ял хуьлу оцу хӀораш сагах дине беана волу, дин лелош волчуха, оцу махкахь шарӀаца вехаш волу. Оцу шарӀаца вехаш волчу махкахь дуьйхьа оцу нахаха ял хуьлу и дин дӀахӀоттуш къахьегчарна. ТӀаккха «دون أن يجد عائقا». ТӀаккха юхатухуш хӀума доцуш. Оцу динах юхабаьхча цхьаболу керста нах ма бу, динах юхабаьхча хӀунда бу? Делахь ша бусалба дин тӀеэцахь, ша хӀун леладе деза ца хаьа цунна, керста нахана юкъахь Ӏаш ву иза. ГӀийла ву иза. ХӀижрат дан меттиг яц цунна. ТӀаккха гӀийла волу дела шен динехь вуьсу иза керстаналлехь. Бусалба дин нийса дуй хаьа цунна, но бусалба дин дӀахӀоттуш, бусалба дин лардеш дуьйхьа, бусалба мохк ларбеш къахьоьгуш нах ца хилча хуьлуш ду иза. ТӀаккха, «ثم إذا دخل في هذا الدين وجد حماية». Бусалба дине веача и керста сага цунна хӀун го бан? Ша а, шен дин а, мохк а ларбеш нах карабо цунна. «فيه من يريد صده أو منعه من الاستمرار فيه». Цхьаволчунна лаьа и дин хир доцуш, дин даьржар доцуш, дин дӀахӀоттийна хир доцуш. «هذه أسمى غايات الجهاد في سبيل الله». ХӀара ю-кх хьуна боху оцу Делан новкъа къахьегаран уггар лекхаро Ӏалашонаш Ӏалашо. Масалан, гӀап бина и дин лелош болу нах ларбархьама. Лекхара Ӏалашо дин дӀахӀоттийна. Дин Ӏалашо яц тахана шариӀат аьллачехь дуй хьуна. Цхьацца жаьхӀил нах ду-кх вай, я ца кхеташ болу нах, я дуй хьуна брошюркаш еш болу нах хуьлийла уьш. Цара хӀун до? ШариӀат аьллачехьа, цуьнан кхетам, нехан цхьаболчеран кхетам муха ду, хаттарш муха ду? ШариӀат деза ду я тӀарикъат деза ду? ШариӀат деза ду-кх. Хьо нагахь санна тӀарикъат хьо ала лууш валахьа, и шадерг шариӀат чу дохуш хир ду-кх иза. ТӀарикъат а, сабила а, мазхӀаб а, шариӀат а уьш синонимаш хуьлуш ю ша. Амма вай тӀарикъат дуьйцуш йолу Как сегодня, цхьаболчара ма леладара дуй хьуна, рифаӀи тӀарикъат, накъшбанди тӀарикъат бохуша, иза, хӀа, иштта дац иза. Кхузахь уже путать ма де. ШариӀат лекхара ду. ШариӀата иза къинхетам бахьаш деана ду. Вай ма элира хьалха шуьга, къинхетам бахьаш, хьикмат йолуш, нийсо еш. ШариӀат ша АллахӀ цхьаъ вар тӀе дӀадоладелла, дерриге дахар чу лоцуш ду шариӀат аьлча. ТӀарикъат аьлчахьа, как синоним далахь, тӀаккха догӀур ду иза. Ну, как синоним доцуша, тӀаккха цхьана шайхо ваха-вахана оцу нахана оцу меттигехь ду, хӀара-хӀара догӀур ду аьлла, хӀокху нахана, хӀокху уровнехь бу йош, ду-кх вай цхьа семинар еш шайх ву-кх. Семинар еш. Оцу семинаре оцу шайхо йичахьа, и семинар массарна навязывать де гӀерташ кхиболу нах хуьлу лелаш. Цо воспитать бина-кх цига целое поколение, ду-кх целла нах. Царна моьтту и семинар иштта хила езаш ю, точно иштта хила езаш, иштта воцург бусалба ца хеташ, оцу кепара ду радикалаш бевлла. Разный ду радикалаш бевлла. Иштта дуй хьуна, шариӀат аьлчахь радикалаш бевлла, сов буьйлуш динехь дуй хьуна. ТӀарикъат аьлча ма-бовлара сов, радикалаш динах сов буьйлуш, динах арабийла гӀерташ дуй хьуна, оцу кепара дуй хьуна. ШариӀат аьлча цуьнан. Масалан, шариӀат аьлча хӀун моьтту царна? Куьйгаш дахар ду моьтту царна. Я АллахӀ! Радикальное понятие ю иза. Радикальное. ШариӀатан бухӀтан ду цо деш дерг. ШариӀат АллахӀан хьукм ду. АллахӀан хьукм ду Къуръан, суннат. Оцу шариӀатан тӀекхийдаш жахӀил саг хила там бу вай ма-аллара шуьга, ца хууш ду. Я дуй хьуна жахӀил вацахь, я дуй хьуна цхьа кхераме волуш мунафикъ хила там бу иза. ШариӀат аьлча уголовный вопрос дац иза. Ахь пачхьалкх аьлчахьа, цу пачхьалкх чу догӀуш дуй хьуна уголовный вопрос ма дац. Оцу пачхьалкх, то есть, и пачхьалкх на уголовный вопрос лаьтташ ма яц. Нийсонан тӀехь лаьтташ ма хуьлу пачхьалкх, латта ма ца ло пачхьалкха, нийсо ца хилча цига лелош. Баланс латтош ца хилча пачхьалкхехь, Ӏадл ца хилча, пачхьалкх латта ца лаьтта, харц и пачхьалкх ду. Зулам алсам хилча пачхьалкх харц йолало. Зулам алсам хилча. ТӀаккха дуй хьуна, цхьа жима баланс еш ца хилча дуй хьуна, оцу нахе са доккхуьйтуш ца хилча оцу махкахьа, тӀаккха дуй хьуна, баланс ца хуьлу, баланс дӀайолу цигара дуй хьуна. ТӀаккха цу меттиг дуй хьуна, сов буьйлуш болчу наха, цара хӀун боху, уголовный вопрос ду боху, шариӀат аьлча. Хьуьлу масийтта таӀзар деш долу вопрос дуй. Там цхьаболчара 9 ду аьлла, вукхара 11, вукхара 13 хьахийна таӀзар деш долу вопрос. ТаӀзар деш, уголовный вопрос. Уьш кӀезиг бен ма дац уьш. Масалан, къола динчун деш таӀзар ду, зина динчун деш таӀзар ду, муртад ваьллачун деш таӀзар ду, таг вийначун дуьхьал таг вуьйш таӀзар ду, разбойникашна деш таӀзар ду, Ӏедална къола деш, Ӏедална чу а ховшийна разбойникаш, царна деш таӀзар ду. Ткъа и таӀзарш дац, дуьйцуш ма ду оцу чохь дуй хьуна. Дукха ма дац уьш, уьш лардан долалчахьа. ХӀун хуьлу цунах? Бусалба нахана юкъахь баланс хуьлу, хуьлу. ГӀийла волчун таӀзар деш, ницкъ болчун таӀзар ца деш хилчахь, юха баланс ца хуьлу иза. Юха йолало и пачхьалкх тӀаьхьарий. И мохк боху болало, къам доху долало, къам хӀаллакьхуьлу. Кхузахь боху цундела, и нах ларбархьама ду и шариӀат. И шариӀат вай аьлча, АллахӀ цхьаъ вар тӀе дуьйна дахьа, АллахӀ хьо кхоьллина хилча, ахь и цхьаъ ван везаш вац, и нийсо ма ю. Хьо АллахӀан латта тӀехь Ӏаш хилча, АллахӀан стигалан бухахь хьо Ӏаш хилча, АллахӀан рицкъ хьо дууш хилча, хьо нийсо езаш ма ву тӀаккха хьайн кхоьллина волчу АллахӀца. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьайн гонахь долуш долу халкъца, адаманца, цул тӀаьхьа хьайн гонахь долуш долу хьайбанца. Нийсо езаш ма ву, къинхетаме хила везаш ма ву. Ткъа и шадерг лардеш шариӀат дукха доцу дийцаш дац. ШариӀат ша чулацам дукха боккха бу. Доцу дийцча, тавхьид Ӏилман тӀе дӀадоладелла, фикъхан чу кхаччалц ду, тӀаьххьара бабан тӀе кхаччалц ду шариӀат ду-кх иза. ЖахӀил нахе Ӏамаде баха, кхета хьовса баха. Юкъа ма гӀерта баха шайн бала боцчуьнга ду. Юха кхуза баха. Цундела, فليست غاية من الجهاد, жихӀад дац хьуна боху тӀом бар, Делан новкъа къахьегар дац хьуна боху, маттаца хуьлийла иза, ахчанца хуьлийла иза, герзанца хуьлийла иза. التسلط على الناس, нахана тӀевалар. Нахана коьрта валар, تسلط على الناس дац хьуна боху, وسفك الدماء, нехан цӀий Ӏийнадар дац хьуна шариӀат, я жихӀад, и дац хьуна цига Ӏалашо. Исторингахь. Собар делаш. Исторингахь хьахийнарг хӀун ду? Делан Элчан дахарингахь хьахийнарг хӀун ду? ДӀайихира. لا حول ولا قوة إلا بالله. Делан Элчан дахарехь хьахийнарг хӀун ду аьлча, эзар кхаччалц я эзар цхьа жима сов волуш бен вийна вац мушрик болчу наха 23 шарахь. Миллионами охьа ма бехкина кхара, коммунизм дӀахӀотта гӀерташ, капитализм дӀахӀотта гӀерташ. О, наха дуй хьуна. ХӀокхарах масал хила дезаш ма дац бусалба нахана. Бусалба дин долуш болу нахана хир а дац. ТӀаккха шариӀат, джихӀад бохург дац шуна иза, тасаллут, тасаллут бохург ду иза. ТӀаккха коьрта а ваьлла, нехан цӀий Ӏенадеш, нах хӀаллакбар, и дац иза. وأخذ الأموال, нехан даьхни хьа а даьккхина, واحتلال الأرض, нехан латта оккупировать дина, ولم يحصل هذا من المسلمين المجاهدين عبر التاريخ. Исторингахула бусалба наха, Делан цхьаъ а веш, шарӀ ларъеш болу бусалба нах бу шуна вай буьйцуш, преступникаш бац шуна ас буьйцуш, хьуьлла суфи ашӀари хила волла, ГӀазали ученик ву, хьуьлла Ибн Таймурт бохуш волла, ша давлату муваххьидин ву бохуш, бусалба наха давлату мурабитин хӀаллакйина волу. Цул тӀаьхьа дуй хьуна, европейцаша хьан чу бабобелла бусалба нехан махка. Цул тӀаьхьа хьан чу бабобелла уьш. ТӀаккха иштта кхин болу радикалаш бац шуна вай шуьга буьйцуш дуй хьуна. ولم يحصل هذا من المسلمين المجاهدين, баккъал болуш болу, Делан новкъа къахьоьгуш болу, عبر التاريخ الإسلامي, ислам терихехула хила дац цунна бо, баккъал болуш болу нахехула. وإن كان هذا موجودا عند غيرهم, цхьаболчаьрга, кхечаьрга и далахь. Кху тӀехь тоуьйтур ду вай, кхозлагӀа пайда буьйцучохь совцур ду вай, тӀаккха шайн хаттар далахь, хаттар де, тхан ламаз хан хилале.